media friends no belai kheno hambai, sarik jorani khapang yapharo. Chwng tini chini TTAADC hapangni bwkhaktwi chini joto Tiprasa media rokno chwng kuthum lai chwng tini kok salaikha, belai kheno chini fruitful discussion wngkha. Chini thinango chwng chini joto Tiprasa media rok bai chini hapang joto mililai chini bwskango samung kaham khainani bagwi. O pandao chwng tini chini TTAADC hapangni chini Honorable CEM, chini borom gwnang Sir Purna Chandra Jamatia, tei chini TTAADC hapangni chini Chief Legal Advisor borom gwnang Data Mohan Jamatia, tei tongo chini Additional CEO, tei chini ICA ni chini Principal Officer, tei joto chini bwskango achugwi chini joto media rokno puila no hambai rwo. Belai kheno nangmani kok salaikha, jotono chini media rokni je borok je problem face khai tongmani chwng kok discussion wnglaikha. Tei omo chwng TTAADC hapang bwkhaktwi chwng chini awaimung tongnai. Thanai jorao chwng nugwi mankha chini media ni je borokni demand tongmano borok kaisa dhorna o twi phaikha. Ah jagao chwng chini media ni through twi chwng kwbangma chwng allegation chwng khnakha. Ah jagao through social media chwng khnakha. Chwng already chwng discussion narwkna bagwi chwng already chithi issue khaijak tongmani. But miyao chini Tripura o je bondh wngmani bagwi chwng miyao achuk manliya. Chwng puilano sanani muchungma kahai se, agi o TTAADC hapang bwkhaktwi media rokno bwswk important rw abo chwng siya. Phiyaba chwng chini bubagra naikol thangbai chini TTAADC hapang chwng phaimani yagulo chwng belai kheno chwng chini press rokni bagwi chwng yok yok wngjak, specially chini Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa media rokni bagwi. Tamni hwnkhe aswk bosor deprive phaimani, tabuk chwng at least chwng phaimani yagulo chini bubagra kom jora eba limited fund ni bising phano bini naikol phangbai chwng joto chini executive member, chini CM netritwe chwng belai kheno kaham eba uansukmano twi chwng samung khlailai tongo chini media rokni bagwi. Hwnkhe o jagao khurchana muchungma kahai se, thanai jorao chwng TTAADC hapangni bwkhaktwi chwng press day rok celebration khlaikha. Press day celebration khlaimani salo chwng press jacket rokbo chwng distribute khlailaikha. Tai chwng chini je press rokni je demand tongmani bongni pension rok eba bongni je YouTubers rokno je borokno chwng bahai khe aid riman, obo o policy no twibo chwng discussion khlailaikha. Eba already ageo kaisa chwng o policy no chwng implement khainani bagwi chwng kaisa committee form khlaijak tongmani. Abo chwng already chini chief legal advisor ni through twi chwng khnakha discussion o. Chwng obo drafting almost completed. Ta bwskango kok sana naima kahai se chwng belai kheno obo sensitive, chwng kaham khamkhorok khlai chwng a decision no, a policy no chwng ma sanai. Tangkhe once policy chwng jodi form wng thangkha hwnkhe chwng yak khajak wng thanai, a policy no chwng kunu violate khlai manglak. Aboni bagwi je state ni policy no chwng jodi adopt khlai kha hwnkhe chini je YouTubers rok khoroksa phano aid maya wngwi thangnai. Aboni bagwi chwng thanai jora rogo chwng chini je enlisted tongmani, je cable o je chalokjak tongmani chini charta je channel tongmani, chwng borokno chwng officially chwng bo ri tongo. Tei chwng je YouTubers no chwng officially bono rinai rules kwrwi phano chini bubagra aswk hamjakmani bisingtwi chwng borokno unofficially bo chwng borokno chubawi tongo. Abo chini YouTubers bo jotono sai mano. Aboni borokni chubamani bisingtwi chwng tabuk jora tei chwng kaham samung no khlailai chwng cooperation khlailai tongo. Tei omo bo chwng uansukjak je TTAADC hapang je chini press rokni bagwi je jaga borokni press club tangnani bagwi bo chwng almost chwng abo processing no tongo. Chini press rokni bagwi chwng oro chwng agi se je hapang tongnai rilangmaya phano chwng tabuk chwng phaimani yagulo chini TTAADC hapangni bwkhaktwi chwng press rokni bagwi bo chwng almost mane samung choli tongo chwng chini press rokno chwng kaisa borokno land allot khlainani. Hwnkhe aboni pore je chwng tini oro discussion khlailaikha chwng bahai khe chwng aid rinani bagwi chwng policy swnam chini YouTubers rokno, abo chwng almost chwng tini oro discussion khlailaikha. Tei chini chief legal advisor ni bwkhaktwi chwng kaisa proposal chwng belai kheno kaham mankha. Tamo hwnkhe je chini o jaga o chini additional CEO o jaga o committee o je ad hoc committee je tongmani, o committee o chairman tongnai, aboni yagulo chini ICA ni PO tongnai, member, tei chini PU law tongnai member, tei chini finance ni obo, chini bo, EU finance bo tongnai member, tei chini media ni bwkhaktwi khoroknwi je expert khoroknwi borokno chwng oro add khaijaknai. Aboni bisingtwi chwng dakti dakti no chwng o policy no chwng swnamwi chwng chini YouTubers no chwng je borokno chwng help khlaina bagwi. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe je chwng saimano chini media rok wngkha chini fourth pillar. Chwng borokno always chwng honor khlaio. Chwng jekunu media wngthung phaikha hwnkhe bo jekunu organization ma tongwi tongthung, tongwi phano tongthung, chini Tiprasa media hwnkhe chwng bono honor rwo. Je jaga phano bo je organization phano tongthung, chwng equally khe chwng borokno mane value rwo, jahate chwng borokno equally no chwng borokno jahate je honor rwui chwng help khlai manthung. Hwnkhe tei kaisa ang request khaina muchungma ma khe hai se, chwng je wanjwi media rokno chwng je ri tongo hinmani, abo kwbangma system error tongmani bagwi chwng abono chwng dakti dakti chwng bono change khlai manya. Tamo hwnkhe jehetu tabuk chini print media, jemon newspaper rokno chwng ad rwmano, abo agini simino, agi hapang bono bono add khai kwlangjak. Chwng bono suddenly chwng remove khlai manya. Tamo hwnkhe chwng kaisa policy tongna nangnai. Jehetu chini agi TTS ang phuru policy kwrwini bagwi chwng a policy, bo policy no chwng follow khlainani. Abo kwrwini bagwi chwng borokno chwng obo khlai manya. Hwnkhe aboni bagwi chwng je limited fund ni bisingo bono chwng chini media no chwng belai kheno important rwi tongo. Tei bwskang jorao bo chwng omo hai kheno chwng teibo chini media no through twi kaham kaham suggestion naharwi chwng bwskang discussion boni bisingo chwng borokno samung kaham tanglai thangnai. Tei kaisa kok hwnkhe chini ang request khlainai je insurance je chini obo chini media rok bagwi je pension, pension. Pension aborok khaimani abo belai kheno nangkugo, tangwi maya tongnai, jehetu chini aswk hard work khlai tongo chini media rok, chini dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi, chwng obono chwng belai kheno appreciate khlai. Hwnkhe aboni bagwi chwng limited fund ni bisingo thajingo saka je chini IC department only 32 lakh. 32 lakh o khoroksa chini media saka, ang bono belai kheno appreciate khaio, jahate a 32 lakh no state ni hai kheno increase khlaina bagwi. Hwnkhe chwng jodi increase wng hwnkhe chwng chini je media rok je demand tongmani, je pension tongmani, chwng bono implement khlai mannai. Aboni bagwi ang request khlainai, chwng TTAADC hapang IC eba TTAADC hapang ni bwkhak twibo chwng state government chini, jehetu jabo IC department chini state ni Honorable Chief Minister Doctor Manik Saha ni yago tongba, chwng bono bo officially chwng bono bo chithi sinai tei nangkha hwnkhe chwng andolon ongkhorna bagwi bo chwng tiyar tongo TTAADC hapang tei jotto chwng media bai miliwi chwng salsa omoni bagwi bo chwng pal khe protest khlainai, jahate fund kwbang khe rohorwi jahate chini media rokno bong je pension je insurance tongmano chwng implement khlaina bagwi. Hwnkhe abono chini demand tongnai, ang obo request khai phano hai, haino hai chini je ICA department je fund kwrwngwi tongmani, o fund increase khlaina bagwi chwng TTAADC hapang bwkhak twibo chwng chithi sinai tei chwng chini joto media friends rok bai chwng kwthalaiwi no chwng jahate abono demand khlai eba nangkha chwng dorna achuknai, chwng dorna bo achukna ready tongo. Abo a logi o chini joto media friends rok bo chwng logi o nango. Bwskang jorao chini je o je fund no chwng increase khlaina bagwi. Tang khe norok kaham khe sio je chwng bahai khe chwng TTAADC hapango fund komni bisingtwi phano chwng obono chaloklai tongo. Aboni bagwi je nangmani kokto chwng meeting o salaikha, hopefully norok khoroksa khoroksa chwng cooperate khaimani bisingtwi norokni thansa eba joto chubamani bisingtwi chwng bwskango dakti dakti no je norokni o sanmung rokno chwng fulfill khlai mani hinwi chwng kha kao. Hambai. Bwswk sal eba bwswk talni? Already chwng saka, chini chief legal advisor saka je norok immediate nokni je member di, o member ni bisingo discussion khaiya koi, jahate chwng kham khorok bai khlaina nangnai. Tang khe chini saka je chini chief legal advisor, once tumu jodi a policy form wng thangkha hwnkhe, obo jodi chaliya, chwng obono violate khlai maya wngwi thangnai. Jemon state ni je policy form khlaijakno, chwng tei adopt khaikha hwnkhe kwbangma je chini oro je chini media rokni je criteria tongmani, jehetu chini 20K followers, 15K followers, 8K followers, je tabuk kisa misa je chwng borokno chwng chubai mani tongmani abo ri maya wngwi thangnai. Aboni bagwi chwng khaikha hwnkhe ekdom kham khorok bai khaina nangnai, jahate o 2K followers wngthu, 1K followers wngthu, je chini Tiprasa media tongmani jahate borok deprive ta wngthung. Tei kisa chikon tei question. Chwng nugwi mankha. Chwng jekunu media phano phai tongo. Jera ADC ni borok kaisa requisition rohorkha je with due respect, chwng nong aro visit khaina muchungo, chwngno ki accommodation eba tongthai phano norok kisa help khaina chubadi. Chwng rang kwrwi phano chwng revenue fund phano tongo, jekunu department fund phano tongo, chwng bono mane solok naharwi phano chwng bono ma lainai. Jehetu norok bo jehetu Bodoland o thangkha, obviously norok borok hai khe treat khainai. Aboni bagwi jekunu nokrai phaikhe, obviously chwng bono treat ma khainai. Phan kwrwi norok bo saimano je chini aro phan kwrwi. Haiphano thanai jora bo je oboni swkango bo ekbar phai thangkha. Aboro bo norok bo chini joto media friends rok bo chwng kok rok bo salika ah jora bo norok bo logi rilaikha. Hwnkhe this time o borok chwngno requisition rohorkha jeta chwng Maharaj Bir Bikram achaima salo chwng oro phaiwi chwng visit khaina muchungo tei news cover khlaina muchungo. Hwnkhe okay, phaidi, kok problem kunu kwrwi, borok letter rohormani issue twi chwng immediately chwng borok help ma khaikha. But aboni bade chwng kebono bini logi nwng thani, bini logi nwng thani chwng officially chwng kebono. But program schedule khaijakma rok tangwi department khaiyawi kaisa media organization ba some person borok schedule swnam. Borok to chwng officially chwng borokno kunu o program khaidi, o program khaidi chwng chini thani proof tongo. Mane chwng dagiya. Chini thani proof tongo. Chwng dagi mane, chini thani proof tongo borokno program schedule khainani bagwi. PO hoite sajak kha. Abo ki nwng gosi da na? Abo ki official je letter na, chwng je proof khainai norok permission rikhe chwng media o phainai. Na letter tong ah jaga o? To tong. Letter tong. Tong khe twi chwng sa. Abo twi. Mane jeta official je swijak tongmani. Ani knowledge o tang. Ani knowledge o. Jehetu ang mane o media no o jaga berai dina ang demand kwrwi. Just borok help sankha je. Help sankha. Borok oro wngnani bagwi. Ani knowledge o kwrwi. Because chwng bo jaga nograi phaikha, chwng borok nograi hisabe naikha. Borok kaisa jemon visit khlai kaham swrwngmung tubui je chini dophano guide khainai, obviously chwng tongo, always tongo chwng media ni bagwi. Abo norok decide khlai chwng nailainai, norok decide khaimani yagulo. Thanglainai, norok joto media rok salai. Okay, done.